Kagabsat na tipon-tipon tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ada kuma kada kayo ti grasya ni Apo ti Jesucristo, ken ti ayat ti Dios nga matayo, ken ti panakairanod ti Espiritu Santo. Kasta kumamet ken ka. Naimbaga bigate amin kagabsat. Kastamet ken ka ako. Kablawan yung may tigiti karubayuta, naimbaga bigat. Brad, sister, thank you for coming kunayo. Yeah. Kakabsat ti day iti aldaw, rambakan tayo ti may kadwapulo, kendwa. A Domingo, ti kadawayan na tiyempo. Ket, intay man, dinggin nga si Papasnek, dagiti may basa, na napintas unay apo, ng runa, ti Banghilyo ti day iti aldaw, ipampangruna na, ti kinapatag, ti si bibiyag pamati. Na kahit nasawan, pamati, nga mabuyugan, iti nasayaat nga aramid. Hintay maamirisin kakabsat. Karagiti kundaway nga hantayo, nga naipakat ti pagribingan tiyo, akas pudno nga pasurot na. No? Agraman na giti nagkurkurangan tayo, bidot tayo, kang runa na una, nagti basbasol tayo. Si Papasnek tayo mamang bigbig karagito yung kakabsat, kat dumawat, ti pamakawan ti Apo, tapno may karitayamin, nga agrambak ti da ito'y nasantuan na misteryo. Agkonfisarak, Iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa u aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay, iso magpapakaasyak ken Santa Maria nga agnanayo na Birhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid ako iti Apo tayo a Diyos. kasanay ti kumati manakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipanatayo ti biyag nga agnanayon. Amen.
ti Diyos ti kangatuan. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Kapya kadagiti amin natatao, anaimbag ti panagnak nakemda. Nailangitan nga Ama, daydayawin na ka, agrupap kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy tinayag mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Jesucristo, ugugtong anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti basbasol, ti lubong, kasyan na kami, awatem ko'y araraw mi. Sikasi tutuga, iting makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, tenggem to'y araraw mi. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Sana
Santo, ti gloria, ti Dios Ama. Amen. Amen. Kumararag tayo. Manakabali na Diyos, adaken ka ti amin nga imbag. Punuwen na kamkad, iti panagayat ken ka. Pasingkidam, ti panakikaysa mi ken ka, ket taginayunem, kada kami, dagiti imparabor mo. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Umuna amay basa. Daytoy amay basa na adaw iti libro te Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Tungpalen niyo amin alinteg nga isurok kada kayo. Ket agbyag kayto. Tagikuan niyo ti daga nga ited kada kayo ti Apo a Dios dagiti kapuunan niyo. Diyo nayunan tibilin ko kada kayo. Diyo met kisayan. Tungpalen yu dagiti bilin ti Apo a Diyos yu, nga inted ko kada kayo. Tungpalen yu ida as ipapasnek, tapno may parangarang kadagiti tattao, kadagiti sabali a pagilian ti kinasiribyo. Inton madamag da amin daytoy alinteg, kunadanto. Masirib, ken man nakaawat unay daytoy na indaklan a nasyon. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na, ti addaan may sa a Diyos, nga asideg kadakwada, numasapul da akas iti kinaasideg, ti Apo a Diyos tayo, numasapul tayo. Ipangag na tayo, no agtungpal tayo kenkwana. Awan sa bali a nasyon, uray kasano ti kinatanok na. Ti addaan kadagiti linteg, nga awan idumduma na, akas kadagiti insurok kada kayo, ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Salmo responsorio sungbat. Ti kanayon nga agaramid iti naimbag, ti makastrek iti templo ti Apo. Ti kanayon nga agaramid iti naimbag, ti makastrek iti templo ti Apo. Ti tao nga agtulnog iti Diyos, iti amin abanag, kanayon nga agaramid iti naimbag, agsaut iti pudno, ken naimpapuswan, awan padpadaksen na, sungbat. Saan na aranggasan, dagiti gagayem na, di na padpadaksen, dagiti kaaruban na, uyawen na dagiti umsyen ti Diyos, dayawen na dagiti agtulnog iti Apo, sungbat. Kastrek ti templo ti Apo. Di na paanakan, dagiti pautang na, ken di mapasuksukan nga agsaksi, ama ibusor ti awan basol na, pulos adinto maan-ano, iti agaramid iti kasta, sungbat. Ti kanayon nga Daytoy maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Aggapu sa dilangit ti amin anasayaat ken nan anay asagot. Wen aggapu iti Dios anamarswa kadagiti nailangitan asilaw. Awan ken kuana ti panagbalbaliw wenno panagsitnget, babaen ti panagsukat ti turungen. Babaen ti bukod na pagayatan ken sao ti kinapudno. Inaramid na tayo tapno da tayo ti kangrunaan kadagiti amin aparswana. Ngarod, idyan nyo amin anaalas nga ugali, ken dakes akababalin. Agtulnog kayo iti Diyos, ket awaten nyo ti sao,
amang isalakan kada kayo, nga imulan na iti puso yo. Ngem diyo alilawen ti bagiyo. Saan abasta dumngeg kayo. Pabaen ti aramid, ipakita yo ket di adumngeg kayo iti sao. Ti pudno a relihiyon nga awan pakapilawan na iti matang ti Diyos Ama isu daytoy. Ti itutulong kadagiti ulila ken biuda, iti nakakaasya kasasaad da, ken ti panagtalin na ed anadalos, adi matulawan, kadagiti dakes abanag ditoy lubong. Ti sao ti Apo. Tumakder tayo, tayo padayawan, tinasantuan nga ebanghelyo. Nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sa uama ka nanayon na biyak. Ti Apo ket ada kada kayam. Kasta kumamet ken ka. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may paaiken ka, o Apo. Na minsan, nag-uurnong dagiti Fariseo itiyan ni Jesus. Agraman, ti sumagmamano nga mamaestro iti lintag, ang nagapu ija Jerusalem. Nadlaw da, amang mangan, ti sumagmamano nga dala ni Jesus, di da nagbugo. Kas, na ipakadaw yan, karagiti amin ang Hudyo. Tanaan na da, nang runa dagiti Fariseo, amang tumpal, karagiti panursuro, ngayon patawid dagiti amada. Sa andang mangan no di da buguan dagiti imada iti umiso a panagbugo. Di da mangan iti anyaman nga gapu iti tiyandaan no saan nga mabuguan nga umuna. Adupay ti anurutan na panursuro dagiti amada kas iti tumutop ang panangugas kadagiti tasa banga lungnungan nga gambang kindulang. Iti kasta, sinaludsod dagiti Fariseo ken mamaestro ti lintag ken Jesus. Apay, at ditungpalin dagiti adalam ti panursuro ngayon patawid dagiti ama, tadida agbugo amangan. Aging sisingpet kayo in sumbat ni Jesus. Pudno unay ti impadto ni Isaias, may papan kada kayo, kas insurat na, kunati Diyos, dagitoy at tatao, kung kunada aday dayawindak, ngem adayo, ti puso da kanyak. Awan serbi, ti panagdaydayaw da kanyak, gaputa isursuro da, dagiti ilintag, ngay naramid ti tao, ket ibilang da, abilin ti Diyos. Binaybayan yun, ti bilin ti Diyos, ken dagiti panursuro ngay patawid ti tao, ti tungtumpalin niyo. Pinasidag manay ni Jesus, nagiti tatao, ket kinunana kadakwada. Dumngag kayo amin kanya, ket amerisin nyo analaing daytoy. Saan? Adi paunag ti tao, ti pakatulawan kinkwana. No di ket, dagiti agtaw iti puso na. Tay iti puso ti tao, rumusing dagiti dakes sa panunot, apagtaudan dagiti may kaniwas abambanag, nga kas ti panakiabig,
panagtakaw, pamapatay, panakikamalala, panagagom, kinadumapay kita ti kinadakas, panangalilaw, kinadarap, kinaapal, pamadpadakas, kinapalangguad, ken kinamaag. Agtaod ti puso, ti tao amin dagitoy abambanag. Ket isuda ti mang tulaw ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo, ti panakaisalakan tayo. Dayaw ti may paayken ka o Kristo. Kakabsat ng igan tayo, dagiti may basa, ida ito'y nga Domingo. Ket ti muna nga may basa, nagpintas ning baga ti Apo, kunanad to'y, no? Tungpalin niyo amin nga lintag, nga isursurok kada kayo, ket agbyag kay to, kunana. Diyo nayunan, tibilin ko kada kayo, diyo met kisayan. Apay, imbaga ni Apo Diyos da ito, ket niya tinapasamak. Amo tayo matan kakabsat, nagiti isa nga pulo nga bilbilin, ngenyeg, ti Diyos Ama, babaen kini Moises, idi daan na tulag, ket pinagbalin nga surok, ti enem nga gasot, no? 633, no? Nga nayon na nga linlintag, no? Wino anuruten, ket dagitoy nga inayon, dagiti skribas kin Parisios, ket impaaramid, no? Wino impakat da, tapno surutan, dagiti padadamatla nga mamati nga Hudyo. Ket narigatan da piman, nga numalabsingan na dagijay, nga nurutan, minulintag, ket madusa da amin. Kasta da Apo idi. Iso nga di tsimpo ni Apo Isus, dinilaw ni Apo Isus dagitoy nga eskribas ken Parisios, apay. No? Imbes nga paniknikan da, tilintag ti Diyos, haanen, tilintag ti tao, ti ipangpangruna da, ti kahit nasuwen, haan, nga mariknarig ti padada mamati, ti pakasiknan kin ayat, nga iso kuma, ti kaunggan nga mensahe nga da, ti sa nga pulo nga bilbilin ti Apo. No kitain tayo, ti sa nga pulo nga bilbilin kakabsat, niya, hindi tsimpo ni Apo Isus pinagbalin na, dagitoy nga dua. Indagop na. Ti muna, may kadua, kay may katlo, niya dagiti Apo, ti muna, bibigin tayo ni Apo Diyos, nga isulaang ti Diyos tayo, ngawan sa bali. May kadua, hanting o sarinti, nagana iti, panang, baring-baring. May katlo, masapul nga ngilinin tayo ti aldaw ti Apo, kas kumaday ito yung aldaw nga Domingo. Kaya tumpalin nyo da ito. So, dinagop niya po Isus sa amin dagito'y talo. Kasano ti panang dagos na, panang dagop na. Ayatin nyo, ti Diyos yo, iti amin na, pusom, iti amin na, kararuam, iti amin na, panunot kiniti amin na, pigsa. Dahil iti panang dagop na, iti first 3 commandments. Ngayon may kaupat, aging gamay kasangapulo, review na ito, itapno iti kasta, papalagi pa na tayo amin. May kaupat. Masapul nga. Dayawen tayo. Nagitinaganak kada tayo. No? Nagpintas timbaga ni San Pablo da yay. No ramidin da yay. No ramen nyo. Tinagitinaganak kada kayo. No? Ika na kayo niya po Diyos. Tiyatidog nga biyag. Kunana. Kaya may kalima, hanggang kang pumatay, at napatag ti tao. Kalalangan ni Apo Diyos diyay. May kanam, saan ka makikamalala? Kaya ada inayo ni Apo Isus diyay, niya tinayo na. No? Numamatam, ti pada matao, anak nuan ti managartem, nakikamalala ka, iti kaunggan ta pusong. So, kaya agbuy-buya, tinalas dita, na nagadupat, agpapap-up dita, iti cellphone tayo, ket dayta, ti delikado, no? No padasin nyo nga entertain dagita nga agpapapap ti cellphone nyo. Dagiti makuna tayo nga anya. Dagiti video dita nga nakalalas, no? No? Mga bold
Ket no, pindutin nyo dahi awanin. It will poison your mind. Nakikamalala ka, ti kaunggan ta puso. Number 6 diay. 7, saan kang takaw? Ado ti agtagtakaw tata. Ado ti membro, ti KKK. Amoy ti KKK? Hanga di jay kakataas-taasan, kagalang-galangang katipunan, no di ket kanya-kanyang kurakot. Nagado ti membro nila. Hangkay kumamay raman apo, hanyong pakanan ti anak yo, nga nagtaod ti kurakot. Yeah. 7, 8. Saan ka nga? Saan mo nga perden ti dayaw ti pada matao? Babaeng ti panagaramid ti yaman nga istorya. No? Inflicting damage on the reputation of other people. Sino anya ti awag tayo dagita nga tatao? Kunada? Awagan tayo iti? Marites ka, no? Amo iti marites? Nga dahi jaya. Iti, mabalin nga kunayo, chismosa. Marites, master of arts in relaying information through an exaggerated storytelling. Yun pong marites. Masteral gayam dayta. Kililikan nyo apo ta dayta kit na dagsen na basol. 9 and 10, amo tayo maten. Di pa nang tarigagay niyaman, ti sanikwa, taraken, ti padamatao. Amo yung amin na kita. So, dagito isang apulo apo. May kaupat, aging gamay isang sa pulo, nga bilbilin ti apo, dinagop na. Iti maysa. Dinagop niya po Isus. Kasano ti panang dagop na? Ayatin nyo, ti padayo a tao, kas ti panagayat yo, iti bukod yo, ambagi. Kalpasan ti panang dagop niya po Isus sa dagitoy, sa nga pulo iti 2. Pinagbalin na, nga may maysa. Kaday jay maysa, itimbaga na, isuda ito'y, ti baro, nga bilbilin, baro abilin ko kada kayo kunana. This is my new commandment. Anya di jay. Mabasa tayo iti Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 12. Anya ti ada sa jay. Anya ti baro nga bilin ti apo. Hala? Diyo amo ti baro nga bilin ti apo? Ti baro nga bilin na ket? Aginayat kayo, akas ti panagayat ko kada kayo. Dahil ti baro nga bilin ti apo. What makes it new? Ang ginayat mo ti ama ina kada ti anak, manipo didi, manang rugi, ti sang katauan. Ang kadi, ang gatata, ginayat damat. So what makes it new? Baro da ito'y kabsat nga bilin. Gapuenta, no makilangin ka ti padamatao, no tumpalim ti bilbilin ti apo, no ayat ka ipadamatao, you must base it the way Jesus loves, not the way the world loves. Kadakil pa kayo dumaan na kabsat. Kasto iti panagayat ti lubong. Ayatin ka, no pumudaw tarupam. Ayatin ka, no natulog ka kanyak. Ayatin ka, no aramidim da ito'y. Ayatin ka, no saan ka nga bartikero. Ayatin ka, no ado ti no. Ado ti condition na. And that is what we call conditional love. Tekta. Ti panagayat ti lubong. Ngam ti panagayat nga kayat ti apo nga madaan tayo. Dahil makuna tayo nga Christian love. Okay? So when we reach out to others, when we love others, we should base it the way Jesus loves, not the way the world loves. Ulitek da yay. No ramidim da jay, kaya't mauwagan tayo da ito nga, apo, si bibiyag apamati. Isang ako natin munang maibasa. No tumpalin nyo ti bilbilin ti apo, ay ket, agbiag kayo. Ket, anya da jay,
Nagpintas pa iti salmo responsoryo. Ti kanayon nga garamid tinaimbag, ti makastrek ti templo, ti Apo. Okay. Anya ka di, tis bibiyaga pamati, dahito man Apo, ti masapul mawatan tayo. Tadarag iti mga kaskasabadita nga kunada. No patyan, ni Apo Isus, nga iso, ti Apom kin Diyos mo, may salakan ka. Para kada tayo mga Katoliko, haan nga umdas dayta, di panamati. We should be clear about that. No? What is necessary for salvation? Living faith. Pamati, nga buyugan, iti aramid. Hala nga basta nga aramid, no diket, nasayaat nga aramid. Napatag ti pamati. Hala nga pamati met, hala ang met nga aramid. Duhada. Ta ti pamati napatagpay met. Iti surat para kadagiti taga Hebreo kapitulo 11 bersikulo 6 kunana ijay no awan pamatim saan mo may ayo ni Apo Dios. Ngem kunamet iti libro iti Santiago kapitulo 2 bersikulo 26 no ti pamatim saan nga mabuyugan tinasayat nga aramid dayta nga pamati natay. So napatag ti pamati ken nasayat nga aramid. No nga ti pamati ken nasayat nga aramid pag tipunin tayo dayjay. Ti awag tayo dita. Si bibiyag a pamati. Say it again. Pigsaan nyo. Wow. That's the true faith. Dahil ti mangisalakan ka tayo kapsat. No saan tayo nga aramid din dayjay kuna ni Apo iti Ebanghelyo tayo. Again sisengpat kayo. Adaray padating mamati nga politicians kunada aramid ti pagkakitaan. Mayat nga dinggan. No. So, pamati ang buyugan ti aramid. So nga kuna ni Apo isu ti pakatulawan ti tao. Nuaan mo may pakat iti aramid di pamatem at talaga nga isu pakatulawan ken ka. Haanga dayjay kang kanan niyo. No. So nga nalawag na din baga ti Ebanghelyo tatangal daw kabsa. No? Agtaod ti puso dayjay makatulaw ken kuana. No? Naibasa itatay. Isu nga hantay kuma nga aging sisingpet. Hantay kuma. No? Nga kuna nga akin kukuna. No? Hypocrite iti English. Akin kukuna. Agin sa singpet, anya pati makunayo di jay, adamay nayon nyo. Kadi di padak nga agdutubo ti awag da plastic. No maday kayo ti plastic. Tupperware. Wen. So dagitoy kabsat, saan nga makayayo kini Apo Dios, no? Sapay la kuma, may pakat tayo nga kanayon, ti pamati tayo. So that other people could recognize the presence of Christ in us. That is our struggle. So, damagin tayo man tibugot nga bagi. Do other people recognize Christ in us? The way we talk, the way we relate to others? O sa bali tinakita da kada tayo. Adayo ka pailaan ka kunang, nadamanin da ito eh. Ngayon may mayat di adayo ka pailaan kat naragsakan da ken ka. Ha? Ang kuna nagidaduma. Adda kahit nangasawin na dayjay. No? Makita da ni Apo Isus. Tikadam. Ngano, likam ni Jimet siya nga tao, ada kahit namat nga sawen. Amuyon. Sapay la kumakabsat, madan tayo si bibiyag apamati. God loves you all. Tumakder tayo. Mamatyak, tapos ama manakabalin. Amin. Diyos ang nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtaod iti napaypayso a Diyos, nayanak saan ang naparaswa, Diyos akas metlaeng iti Ama,
ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak po ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong nga masakbayan. Amen. Kakabsat mamati tayo at ti pagimbagan ti tao isu ti paghetan ken pakinakam ti Dios. Dumawat tayo nga rod iti managayat nga Ama, kadagiti kasapulan tayo ang agbalin anaimbag kenes ingpet nga anak na. Itunggal panggap ko na tayo, Ama, dinggam dagiti ununoy mi. Ama, denggem dagiti ununoy mi. Para kadagiti dadaulo ti simbaan tayo, tapno si pupuso ken si aayat da amang ipatungpal ti pagayatan ti Dios ken ti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununoy mi. Para kadagiti mangipatpataray ti gobyerno tayo, nagruna dagiti panpanday linteg. Tapno agsangal da kadagiti paglintegan, anayan nutup, ti plano ti Diyos ken mangipatungpal ti interes ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununoy mi. Para kadagiti malmalday, marigrigat, may tugtuggod. Sapay kumata saan nga gari tinilubungan alinteg kadagiti puso da. No dikat ti linteg ti Diyos ti mangiturong ti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununoy mi. Para kada tayo amin nga daditoy, kanayon tayo kumaadumngeg iti Diyos ken ti kasapulan ti pada tayo a tao. Tapno maparnuay tayo ti linteg amang ituray iti manayon a kapya panagrangay ken panagkakabsat. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununoy mi. Para kadagiti kakabsat, kakabagyan, ken gagayem tayo apimanawen iti daytoy abiyag. Babaen ti paningsurot da ti linteg, ken pagayatan ti Diyos, ken ti pangipatungpal da ti pagimbagan ti tao, makikaisadan iti Ama sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggem dagiti ununoy mi. Ibkas temet si ulimak, aming adawatin tayo nga personal kiniapo Diyos. Nailangitan nga Ama, amom amin tanyaman, nga dahi ti kaunggan ti puso, ti tunggal may sa kada kami. Amom amin na po dagiti kasapulan may tunag ti pamilya ang kastamay ti gimong. Ipay mo kada kami apo tap na ti kastamay, patuloy may ti paragserbi, ken ka, ken may patungpal mi ti pagatam ti daga. Dagito'y dawatin may kapumatlayan, ken Kristo ang anak mo, ken apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Kakabsat at datayon iti may kadwa apaset, tinasantuan a misa. Isu ti liturhiya tinasantuan a Eukaristya. Maawis tayong agisagana ti sagot ayat tayo, kadagiti adu a bendisyon, ngayon papaay ni Apo Diyos kada tayo. May
Apuyawat minanungo adaton sapay kumatadaka ikaryan ga umawat ibagigin darang ungat iban mo ken lingget ni idatun mitaltat anak nuan sudi amin araksa tadingit ni ikay samiken ka o Diyos nga bumi itiday ko'y ami sa pagyaman apuyawat minanungo adaton sapay kumatandaka ikaryan ka umawat ibagigin darang ang inuwa ko nga insagot mo nang ay kenrigat when ang inamin ko umay ko idatong ken ka Diyos ko kas pagyaman ko hinaimbag mo itiday ko'y ami sa pagyaman apuyawat minanungo adaton sapay kumatadaka ikaryan ka umawat ibagigin darang Kumararagti kakabsat, tanong iti daton tayo makayaayo ti Diyos ama manakabalin. Amin. Ti Apo awaten ako madaytoy adaton kadagita imam. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet at pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipay mo kada Apo taday-toy sakripisyo gunudin na adi agrisat ta pamendisyon mo tapno bunga na ti panakaisalakan mi gapumatlayan ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Ti Apo kita da kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadan sa tatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pununay may kariket rumbang. Anong mekit pa kay sila kanan mi na kami ti amin na tiyempo kendiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ma. Manakabalin kinagnanayon na Diyos kapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon na panakaisalakan babaen ti panaggungar na. Ket inlukat na nagitiruangan ti langit idi imuliken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ken ikanta mi ti imno ti pakadayawam ket kunami addi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apaswa di langit ken daga nuda iti pakay daydayawam sana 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 iti kangakwan sana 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 iti kangakwan
Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Sana, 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 sana iti kangatwan. Sana, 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 sana iti kangatwan. Pudno na Apo abig ka kinasanto kitsi katugubayan ti amin na kinasanto. Dawati mingarod ngay paay mo ti Espiritum, amang pasanto ka dagito daton tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami, abagi kindara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isuidi sakbay ayawat na. Asya ti bagina tapno wagtutuok ng alay ti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted, karagidi disipulos na ket kinunana. Alain niyo. Ken mga kayaman iti daytoy ti bagi, isumayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet na kalpasan day di panangrabida, nangalay ti kalis nagyaman manenkan ka. Sa nainted, karagidi disipulos naket kinunana. Alain niyo, kiti minum kayaman iti iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayo na tulag. Isumay biya tumay paay kada kayo ken karagiti adu at tao tapno mapakawan nagiti basbaso. Aramidin niyo daytoy pangilaglagipiyo kanya. Pagkab sa ti waragawag tayo, ti misteryo, ti pamati. Babaen ti krus mo, kening ka panagungan, inakaming salam. Amay tingarod panangilagip mi ti papatay ki panagunga ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpay mo may kari kami. Nga darito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano ti bagikindara ni Kristo, pagkaykaysay na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagip mo kadapo ti iglesia, anay isaknap iti sangalubungan ket parayraym tayat na anay Diyosan. Laglagip emet ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi kanagiti amin na papadi. Lalagipin pa yapo dagiti kakabsat mi mamaturog as yananama iti panagungadan to kinamin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awating garidapo ti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi yapo ti pamametakaasim kada kami dagiti nakimisa. Kana kami apo ti nananay nga kirit kimpigsa kasapulan mi tinaldaw-aldaw panagbiag mi. Ang kastamit apo aramidim kumamay karikamamin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to. Kinanggasatan birin Maria ngay nati Diyos, kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos. Isuda na kapudno nagserbi ken kadito daga. Makikadawa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok mga daydayaw ken ka. Gapo ken Isu Kristo, nga anak mo. Itagay tayo dagiti duwa nga ima tayo kakabsat, kasta, kas panang bigbig tayo, italo nga persona, iti maymaysa a Diyos. Gapo ken Kristo,
Sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo. Iruknoy miken ka, man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awanti gana. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Kakabsat kasmay sa nga pamilya ni Apo Dios, nga tarigagay nga agbaling nga puno nga pasurot na, dumawat ting rod, titulong, tinilangitan nga ama, babaeng di panagkanta tiluwalo, ngayon surok na tayo ni Apo Teso Kristo. Dawatan mi ken kapo tay salaka na kami, kadagiti amin na pagnaksan mi. Itdimkad, asya ti kapya, kadagiti aldaw mi. Ket bamayin ti panulong takaasim ka na kami, kang kanayin kumalay nga ti basol, mailisi kami. Kiniti amin, nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi. Iti kinagasat anam namayin mi, kiniti ay ni Isu Kristo, anang isalakan ka na kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon adinto agsarday. O Apo Isu Kristo, kinunam kadagiti apostolis mo, ken kada kami dati nakimisa. Kapya ti batik kada kayo. Kapya ga po kanyak titid ko kada kayo. Apo, saan kada iti basbasol mi, timingmingam no di kiti pamati ti iglesyam. Kit kasmenur ti pagatam Apo ipay mo kad sa asik kinkwana, ti kapya, panagkay kaysa. Ti maya ti kinawatan ti unag ti pamilya, kastamet ti gimong. Ti panang protekta ti dayaw ti tunggal maysa, kadi panang parikna, ti pakasiknan iti kaaruba. Apo, si kati agbyag kinagari, iti agnanayon, nga wanti ingana. Kakabsa ti kapya ti Apo, kang kanayin kumanga dati tunggal maysa kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ipay tayo, ti puno kablaw ti kapya, inaada isim na Apo.
Kakabsat at ti kordero ti Diyos, iti mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti nayaman, iti padaya iti kordero. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaon, mapaimbag tun, ti kararuak. Iti pagkikindara ni Kristo, paniti kumatibihag nga agnanayan. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatandukan nga aya, na ipakita ti tao. Isut pa nangited na, tibiyag na, para kadagiti gagayem na. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Na kayo iti gagayem ko, tungpalen nyo tibilin ko, saanin nga atipen ti awag ko, taim pakamok ti amag kada kayo. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Saan na da kayo nang pili kaniya, no di ket siya tinang pili kada kayo. Tinutukan kayo, gagungay tiyado, ket manayong kuma, di bungayo. Aginayat kayo,
Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tumakder tayo amin nakapsat. Apo, nakiranod kami iti padaya na ilangitan, ipay mo kadi, tadaytoy panagkumulgar mi, parayrain na dagiti puso mi, ngagsarbi asi ayat ken ka, ken iti padami a tao. Gapumatlayan ken Kristo ng anak mo, ken Apo mi. Amen. Ket, agtugaw tayo pa'y pagbihit kakabsat, tayo tayo dinggan, nagiti sumagmamano, nga pakam mo. Awan? Adaray jay pakamu apo ta into no umay nga Sabado, that is September 7 hangkadi apo. Into no September 8 kumaket so ti birthday ni Mama Mary, no? Ngem nairanamet nga Domingo. Iso nga ta mabalin nga pag kuan dayjay. Pagtipunin tayo dayjay. So nga, malaksit no solemnity no. Ngam dayjay, kuwada po, ti panangrambak ko na ni Apo Rufo, panangrambak iti birthday ni Apo Santa Maria, ket maangay into no September 7, iti rabii. Alas 7 Apo, ti misa tayo to'y. Ngam dayjay gapunta, para iti amin nga mamati tayo para tiga mamati dito'y parokya po. So nga dito'y madlang pakangayan na. Dito'y sentro tapno amin nga nagaputi babarangay umay damet. Ngam dayjay schedule ngamin dayjay ket schedule ti nya dayjay nga barangay. Talang po. Wana po iso ti kwanton kasla mangidaulo iti liturhiya wino mangibasa si ngem dito iti pakangayan na para iti amin ngem kalpasan ti misa kuna ni Manang Janet kada dayjay pagraramanan kano nga kunada so titunggal barangay mangi kwan mangyeg ti anyaman ti may paraman niyo Apo para iti amin no kasjay ti pakamu kanya ka po. Anya pay. Siyak gayam Apo nagiti hampay makamo siyak ni Father Romy Benitez SBD. Nairaman nakiti bunggoy dagiti papadi ti SBD Societas Verbi Divini Society of the Divine Word. Sanak nga desi sa ano Apo iso nga madlaw yung atamit. Sanak mat nga Ilocano nagapuag di Sambuanga Apo di sulit ti Pilipinas. So di lang amo no naawatan nyo ti Ilocano. Siya naadal ko lang na ibasit Ilocano so nga kaumayag dito. Jesu Sambuanga Apo. Ket Agdama siya ti regional director ti Bible Apostolate. So, agyanak DJ, John Paul I Biblical Pastoral Center, dita Immaculate Conception School of Theology, no? Ti Vigan City Apo. DJ ti opisina. Ngayon, pasaray nga mapanak ti daduma-duma nga dioceses ta dentiro ti Northern Luzon ti Sakupag. So, nga liko sa klata, ada di talo nga archdioceses, 8 nga dioceses, 2 nga vicariates, ken may nga prelature iji Batanes. So dayet Apo ti pakasiknan.
Nalawa unay ti nasakupak nga so nga dawatek ti tulong yo iraman dakman apo iti kararagyo. Amen apo. Tapno iti kasta ke talinay daklatang nasalunat nga mangi pakat ti pagetan ti apo. So dayay ti dawatek la kada kayo apo. Madlaw kung tumalang no agkararag kayo. No? Iraman na kapo niya. Baka kiti agasawak to no kasi dyan no ha kayong angaw ko lang apo. Taga Sambuanga so nga ti gagayom ko ti awag da kanya Father Benz o Father Romy Benz ti daduma ket pads may ti pads tam no agle-level tayo ti padak nga agtutubo pads ti awag da kanya nya po. So just call me pads apo whatever no. Okay. So in tuno pitsa 20 pay nga sumangpet ni Apo Rufo iso nga tikawan na siya to timang misa ditoy dinumingo apo. Ano sa nyo wen? Amen. Yeah, so daya po ti may pakamo kanya. Tumakder kayo. Ti Apo ada kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Benisyon na kayo kuma ti manakabalay na Dios tinagan ti Ama ken ti Anak ken Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti misa kayo ti kapya kinayat ken ibingay ditoy ayat itunggal maysa ken idaydayo ni Apo Dios babaen ti nasagraduan nga panagbiagyo. Yaman tayo ti Diyos. Alpasen ti misa agawit tayo si kakapya amin tay ket na ibaw amang tedayat ken tulong ikuyog tay ni Kristo iti sa dinumana diso aramid ken sao ti idatong tayo as pagtay dayaw ti Apo